Dal bidal dolni yago phainai rokno khabai khubai lamsogo. Dal bidal party ni yago phainai rokno khabai khubai lamsogo. IPFT long live. IPFT long live. IPFT long live. IPFT. IPFT. Jotono hambai. Belai khe hambai norok social media no. Tini sara Tripura gwnangwi atta district Tipraland ni awareness campaign program. Chwng muloto tinta district, Kamalpur, Karamsara ebong Kumarghat. O tinta mili tini chini o panda. O panda o chwng 90 family ni total 280 voter, kwbangma party ni bodol ni party yakarwi IPFT ni bana rom phaikha. Borokno IPFT ni party ni pokho wngwi kha kaham tei chibai yapharo. O joining panda bo thai khaijagwi tongo? Tini no joining panda hwnkhe mo 48 Karamsara division ni under o 48 Karamsara tini Monu Town Hall. Monu Town Hall o tini no program khaijagwi tongo. Bodol yakarwi phainai rokno norokno IPFT party ni bwkhaktwi tamo hambai janoknai? Ang bono hambai janoknai bodol yakarwi phainai rokno. Tripura hao chini Tiprasa rok, ekeba bukung bara rok, chini paithakni solution wngkha ekmatro o ADC elakano Tipraland. Aboni bagwi chwng Tipraland nango. Aboni bagwi borok chini Tipraland ni choba o phaimani bagwi belai kheno borokno paiphlai paiphlai hambai tei kha bai khuk bai chwng chini IPFT party bodol no chwng yachak sugo. Tini o joining panda o sab sab phai manjak phaikha IPFT bodol ni? Tini chini o joining program o chini Central Executive Committee ni chini Vice President, borom gwnang Sir Dhirendra Debbarma, bo Mandai constituency ni bo ex MLA. Tei o program o phai manjak phaikha chini IPFT party sara Tripura rajyo ni AGS cum treasurer chini Advocate Amit Debbarma, tei chini IMW ni President sara Tripura rajyo ni borom gwnang Tarun Debbarma, IWFT ni Vice President chini borom gwnang je Sushila Rupini, ang o district committee ni, Unakoti district committee ni as a chairman wngwi ang AGS, ang o baithang mano. Hai phano 2021 chini bisingo kisa phan kommani bagwi chini 48 Karamsara o division o sudu sara Tripura o phan kom thangmani bagwi chwngno bibhinno karono BJP bai tei Tipra Motha rok kisuta ongso sara Tripura o chini IPFT no songothono kisa wng khaimani bisingo chwng omo hai khe siring siring achukgwi tongkha. Aboni pore o tabuk kwbangma jagani, kwbangma bisini haino hai chini 2000, tabuk 25 ni jeta chini phaimani ulo o hwnkhe haino hai chini IPFT Tipraland no naharwi kubui omono Tipraland IPFT no twi kuk mannai. Chini NC sir ni netritwo o 2009 ni simi o phaimani pore o tabuk 2015 o chini Prem Kumar sir ni netritwo o chwng tei chini Swapan sir ni netritwo o chwng mannai. Omo hai khe chwng asa khlaiwi haino hai chwng twimung ni twi kwthang yorma hai khe taisa chwng kha kaui phaiphikha kaisa hai.